Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhan i. Amin. Shalom amang inang, selamat pagi, salam sukacita, salam horas ma ate amang inang da. Di dia pe hamu maringanan, tongtong ma singkop las ni roha dibahen Tuhanta di ngolumuna ganup marsadasada. Terima kasih bagi saudara-saudara amang inang yang tetap setia mendengarkan renungan singkat ini di edisi Sarihon Ngolu Partondion. Sesibuk apapun, mari tetap bersekutu bersama Tuhan melalui firman dan doa-doa kita. Dan seperti biasa, amang inang, besok kita akan memasuki minggu keenam dung Trinitatis. Tetaplah mangarade diri, hati, pikiran, serta keluarga anak-anak kita. Mari, firman Tuhan hari ini Pilipi 4 ayat 6. Unang holsohon hamu agia aha, alai sandok pabotohon hamu ma tu Debata pangidoanmuna, marhitehite tangiang dohot elekelek mardongan mauliate. Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Demikian firman Tuhan, singkat, padat, jelas apa yang dikatakan oleh Rasul Paulus kepada jemaat Filipi, amang inang, untuk kita hidupi hari ini. Pertanyaan sederhana, pertanyaan mendasar. Nga martangiang ho na sogot inang i sidung on? Nga martangiang ho amang na sogot i sidung on pasahat holso ni roham? Aha pergumulanmu nuaeng inang? Dipasahat ho do tu Tuhan i marhite tangiang elekelekmu dohot mardongan mauliate tutu? Aha parungkilonmu amang, martangiang do nangkining pasahathon saluhutna i tu Debata? Mardongan mauliate di bagasan elekelek? Bapak Ibu Saudara-saudara, martangiang ma ho. Aha pe parungkilonmi. Jika ada sekarang ini Bapak Ibu Saudara-saudara yang sedang bergumul, saya tidak tahu apa pergumulan Anda. Berdoalah. That's it. Martangiang ho, pasahat sude di bagasan haporseaon na polin, mardongan elekelek, huhut mandok mauliate. Na martangiang do laho mangan inang, martangiang. Martangiang laho modom, martangiang. Alai Apostel Paulus mandok, martangiang ma ho huhut mardongan elekelek. Na marlapatan, dalam memohon permohonan kita, kita perlu mengkhususkan waktu kita juga, serta, ya, pasahathon sude, menumpahkan segala keluh kesahmu. Keluarga, ekonomi, usaha, anak-anak, dan lain sebagainya. Berdoalah, amang inang da, unang sepele hita. Tangiang on tung mansai luar biasa do. Sipata ndang boi taantusi, alai molo taulahon boi talapati. Sepele amang inang. Hidup kita haruslah hidup di dalam doa. Tangiangkon ulaonmu, ulahon tangiangmu. Antong mardongan elekelek amang inang da, pasahat sude holso ni rohami, pasahat sude na yang kau ingin, yang kau rindukanlah, dan lain sebagainya. Tetapi ingat, mardongan mauliate. Na naeng dohononna disi amang inang, molo pe sipata tapasahat do sude angka parungkilonta i na tasangkapi, alai molo ndang dope ninna Tuhan Jesus, ndang dope ninna Debata, unang mandele antong. Ingkon hamauliatehononta do sude. Ndang tingkina dope, unang ho mandele. Sandok mardongan mauliate ma hita na martuhan on. Dipasupasu Tuhanta ma hamu amang inang, malum ma angka sahit tarapul arsak ni roha, diparrohai hamu angka na marlas ni roha. Salam sukacita, taendehon ma Buku Ende 487 ayat 1 dohot ayat 2. Tung halak na margogo sipartangiang i, dok dope sitaonon, ndang olo talu i. Pos situtu rohana di Debatana i, Tuhan na manaluhon sude pangalaho. Nang hira-hira mogap dibaen sitaonon i. Marsinggang do ibana managam Tuhan i. Dung jumpang pe tingkina sumurut arsahi, tarapul ma rohana dibaen Tuhanna i. Tuhan Yesus memberkati. God bless you nonstop.